Mangifa namhlanje, bengicela nithulise umama wami. Abanye mina ngicela ukuthi bangithulisele ingane zami, ngibatshele kuzodlula. Noma umama ekhala sebhuquza, ngicela ngimutshele kuzolunga. Sengidabukela abantu abami, ndodakazi usungakhali. Nkosana yami, ngicela nazi ukuthi nina nisenhliziyweni yami. Sale kahle mndeni wami. Ngesamba isililo sama uyokhala saphathwa yisilokozane lode ekhala ngendodana yakhe, athi ngengane yami, kodwa ngomntanami ubelithemba lami. Umuntu amakhala sethi fuka, kanti ungishiyelani? Usungishiye nobani? Fuka.